uThixo avezele ayiyo yena kuye. Oh, Jesus. Kukhona iphepha laseyenziwa ukuthi no problem. Abantu abadala bayalazi. Yalazi lapha. Linemiqheba. Yes. Yabana la ngisho ngone nemiqheba kanje. Balala ibhalwe ukuthi no problem. Elapha balala ingekaze la ishintshe message noma ungafika libhabhe libotyeni. Kubhalwa umbhalo uthi no problem. Ulinyathele emanzini umbhalo umile uthi no problem. So mangcwele uma sizobona no problems sizoshona elidakeni soyele sisendlini kaThixo. Soyele sishumayela soyele kushunyayelwa because asikwazi ukuhlambula ukuvuma ukuba kwenzeke ntoni. Amen. Noma singahamba soba yi3 uba usho uyaqolela sizakushiya because awusho uyaqolela. Hayi ni right. But walk isho bu right. Amen. Ukhona incwadi yendumiso. Amen. Ukhona incwadi yendumiso indumiso abana abangu-36. Uthi ndinama sivumisana sami asuka amathambo wamaphela ndandiqatswa lilanga lehlobo. Bible 34:36. Uthi xa ndingasivumayo ube wathi ndiqatswe lilanga lehlobo. Ngamanye amazwi xa kukhona isono empilweni yomntu kuba khona ubunzima, kuba nzima i-movement. Siyambonga. Into enziwa sisono emntwini simhluthela ijoy, simhluthela i-happiness, uphila impilo yokugogeka, uphila impilo yefiye. Because when ebona abazalwane bethetha ingathi kuthethwa ngaye, makushunyayelwa ingathi kushunyayelwa ngaye. Kanti xa ngabe evuma isono sakhe uyadlamka. Nesakhona. uDavida kwindumiso 59. uDavida wafika kumkani uNathan, uprofeti uNathan. Wafika wathi kumkani khona indoda ethenegusha eninzi yatya igusha kamelwane eyi-1. Leyo ndoda ifanele ukuthi-1. Amen. Amen. So uthi ke kumkani uDavida loo ndoda ifanele ukubulawa. So ivela kwindumiso sayisithi uDavida uthi Tyarhu Nkosi ngokwenceba yakho cima uqaqola mkuba isono sami siphambi kwam imini nobusuku. Njengoba sikhonza akekho umuntu olahlekwe isono sakhe but into yoba ngaba sifuna uba right. Into enziwa nguSatana uqale asipositione on a high rank. Uzibona ungcono kunabantu bonke bese ubona ungekho mntwana okuthetha kuye. Because uqale wakuselisha on a high rank wasibona ungcono. But unfortunately xa kusesonweni akathi ungcono ukwenza ube kwi-level yesono ufane nesono. But xa ngaba kufanele uhlambulukile akukho mntu ongcono enkonzweni, bonke abantu banesono, so wena fane nesono sakho. Izinto ezilahlekayo kuwe ebezikade zisenzeka zingenzeki. Amen. Ayithelelwa ngobushala umuntu azifundela lithi. Amen. Amen. Hallelujah. Sikale umuntu obushala lithi imbali ngobomuka amabhasiyana siphasalana. Sichaze. Kodwa ngokumuntu uthi imbali ngobomu bam. Because xa usithi ayiwazi uphila meaning you are dead. Bafana ngicela ningahambi. Ngiyacela kakhulu. Komso niyaphi ngoyima? Maza. Komso niyaphi? Niyaphi? Nibuya ngoku. Nizobuya ngoniphumana. Ngicela into emani yenze eyi-1 leyo ba nifike ngo-9 apha enkonzweni. 9 o'clock ndiyayicela nje favor. Niyaniva ne? Bengingaqali uba niphosele deep. Because konto ngicela ziwe kodwa ke ninga amen. Igama likaYesu. So xa ngaba uphila le mpilo no problem, kukhona izinto ongakwazi ukuncedakala kuzo nobuncedo lukhona because uphila impilo yokuba no problem. Hallelujah. Amen. Angibona noba
Ngoba singakuxelela indlela ophila ngayo uzothi siyakujaja. Uyeka icawe. Amen. Soqhubeka sithandaze nawe sikuthandazise sikushumayelise kodwa unjalo. Because sicenge into bangaba uhlala ecaweni. At the end sakucenga thina uzophelela phi ke nokukhonza kwakho. Uthi nqophezolo uthe kwandikwenza ndiyakuzizukisa mna ezinhlangeni kwandikwenza ngenxa ndikwenza ngenxa yegama lam meaning ndingahlabelela apho bazukiseka abantu bawo abantu phansi ndizokuba ndiyesogweni. Amen. Ngoba linto ivezi baye abanye bazombesa ingathi egameni lakho saprofeta egameni lakho sakhupha idimoni uthi wena nenza ungekho mthethweni aphumile ngadima phakathini nenza ungekho mthethweni konke hayi. Watsho omnye wathi soze kube ngunina nabantwana bathethe ilwimi bazenzisa. Yathi ndize nditsho phaa kuyazenzisa nabantu abo akavala emnyango. Angazenzisi nangoku. Because umntu ongenzi kakuhle uhlala esithi abantu bazenza ngcono. Yeah. Iproblem yakhe iyi-1 yileyo. Uthi ubhuti wakho ubuyasebenza rhole asele. Kubekho abenza izinto umane nikhumbuza lo mzimba wami okusalayo kufaka katata kulawula mna. Yabona nje kanti zenza abantu abangcono. Because yazibona already enten akekho ngcono. So ipurpose yomuntu ongancedakalanga kukudiscourage. Phinde levis. uYoshua ke wathi abantu Awuthi kuzigcinwe ngamandla wakho babalo lakhe naphi nampothi yamba khona. Kanti uThixo uyasazi. So uthi ke udade wenzanga abuye ngenyanza wasowathi xokisa. Wabuya ngokuxoka. Akabuya ngenhliziyo yakhe yonke. So kubalekile ukuthi xa simkhonze ngenhliziyo yethu yonke nangomphefumulo wethu wonke. Niyayiva ne? Amen. So tata mazikhathazela. Imfundiso isenza ukuba sikwazi ukuthi sifaceane ne-challenges sizinqobe. UYesu into yamncedayo ukwazi ilizwi noba uSathane efike fast wafike fastilele njengoba uthi efika sihluthi wafika uye fastile 40 days and 40 nights wafika wamlinga ka. But what Yesu kubhaliwe. So whatever esishumayela kule ndawo bamba iscripture. Because abantu bayashina mna ngaphambi seshumayela ivaseline ashumayela itu ashumayela into but bamba iscripture. Because lento beyithethile ikwi-scripture yona ileza uhlala ihleli noba ngaba ngashintsha but iscripture asishintshi. Yeah. So xa kuthelwa nge-repentance kuthelwa ngento oyenza umuntu abe clean ukuze abe ngcwele. Because ubungcwele ithetha uba ngaba kungabi nabala. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uba kungena i-NS uthisha i-NS yakho yonke uyibhale yonke ibhodi. But xa sakushintsha ngeni elo uyayireyizwa yonke le nto ubhala ntoni i-LO. So wena as a Christian kangaba uguquka uThixo uyathatha i-dust acike izono zakho. Because iBhayibheli lithi when one is in Christ he is a new creation. So xa uKristu usidalo esitsha but when uqala ukona you start to become a sinner. Uqala ube ngumoni that igama lakho liyashintsha ubhalwa anda abantu abatheni abangaboni. Ubhalwa as a sinner because of into oyenzileyo yaziyo. Sithele ngezuba ngenyimisi yezulwini ukhona uthule but kubhaliwe uba wena you are a sinner and i-sinners ziyabe esogweni. That xa uvuma ngoyisono lakho uhlambuluka kulapho uqala kubuyele ntoni i-holiness. Amen. Amen. So le nto izawuzinceda uba ngomso singaphinde zinuke lo mbili onuka namhlanje. But ivumba eli lesono emntwini lenza into yoba ngaba kube khona i-separation phakathi komntu noThixo.
Cela sifundo Isaiah 59. Ukhona abantu bakumislead ngexesha umamela yakumislead ulahleka nalo bama kuyayizuza. Ende ubopeke wena. Ngiyadeva ne. Amen. Ngithethiswa yilove yesana. Hallelujah. Ngela ulivundele ntakuzofunda. Wena usukile but uthi kuyavuma buya kodwa vuma ke Waziphangalalisa indlela zakho kwaba semzini phansi kwayo yonke imithi eluhlaza. Hayi kubhaqe straight. Amen. Amen. Ukubona naphansi kwemithi bese ngayabo thina. Kodwa uthi wasibhasa la kwaba semzini naphansi kwemithi eluhlaza. Ke ilizwi lami analiphulaphula utsho uYehova. Ilizwi lami analiphulaphula. Niyabona? So ukuze ube ngcwele ukuze uye kwelizwi kuthethwa ngala manje kuthiwa linye glass lihle uqale uthini ulungise apha. Nginiculelela xolo dimenza phumle ngona phamkanza noma ungaculelwe yathi wabaculelwe umuntu wasekhaya ukuthi abuswami ndaqala umakhulu bani makhulu ndiyacacisa makhulu ayikho lo akekho umuntu oguquka sefile. Because ayidibani tu imfundo yakho ipersonal uThixo uyedwa. So kantange noma ufunda ngazo uzokhumtha it's fine right but follow the procedure. Abamislead abantu befundile. Amen. Banye bathi there is no God. Because the scientists that there is no God. Abanye bathi anything that you cannot see does it exist. Yeah. They do say that. Ufuna umxelele uba uligeza. Ubuthi nengono uthi iphi. Amen. Ngocacisela ke lo uligeza. Because if uthi into ngabona exist ingondo yanayo simple. Ukwenza kanti beqayenzo into enye into iqayenzo into yakho nonke. Sekhona ne. Ndingayihlangi ngathi begwanga. Kanti. So, xa noyeka ndingayihlambi ingabaqondi into zengihlambi bebukrimish. So nawe xa ungazihlambululi uba bukrimish bakuthixo. Uthi bangabisakwazi angabisakwazi ukucommunicate nawe until kufika omnye umuntu and it's hard noma kufika omnye umuntu because inhliziyo yakho ivalekile. Siyamthanda ne? Yes. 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 Ujoba ngithanda mina imithetho yakho. Siyayigcina. Amen. Siyayigcina. Yes. Hallelujah. Amen. Eyona nto ezosenza sibe namandla sikwazi ukunqoba imimoya sikwazi ukuyisa lonke uhlobo ledemoni sikwazi nokufasta afaste xa unezona niyayazi uyivela ukhalele bangathi u12 ukude ube ngathi kwa u12 lo ngathi ngalusuku lo ngathi 2 days and number 2 akubaleka ngba ufaste ungasihlambululi isono ngofastile because sihamba nawe. And sikubambile into ngaba usikube ngathi ukuyihunger strike ngenxa ufastile because abantu ezoyigain masiqala oh olabi akho revelation akho ntoni because abantu sekumele dilambile wena nasenafu hayi bangcwele masizameni ukuthi uThixo asibuyisele ekunquleni yena ngenyaniso ungazihlambuzi yeke nje kodwa ngikhalekela beclean njengothela impostini usishebe ikomini
uthatha izinxibo uthi ngicela baklini. Ayikho into ezawenzeka nje kodwa kuyinto yonke ofuna yenzeke thatha istep. Even nohlobo ozihlanganisa nalo xa usenziwe ukhona uhlobo oluqhelelelo okumele uhlangane nabo ucommunicate nabo because once uzifake kubantu abangayiyo le nto yiyo nawe uyatshintsha. Hallelujah.